This one na popular Nigerian actor wey im name na Jim Iyke, wey get up to 2.4 million followers for Instagram, wey no dey follow anybody. Good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone. This is your favorite girl, Marion TV, wey dey carry the tori come your doorstep. I don carry update come o. Shebi una remember 2 days ago when tori dey fly up and down say Jim Iyke, e don change religion, say e no be Christian again o, say e don convert to Islam o. Well, Jim Iyke don confirm say na lie be that, say na fake news be that, say e never convert to any Islam. E come talk say some people wey dey carry name dey waka up and down, say e no get time for them o, say e no get kukuma time for them, but make dem dey do wetin dem dey do. E dey try let anybody know say im believe in one God. Na so im talk for this video. If you go for Instagram, you go see where im dey talk am. Him come add say na that movie wey dem shoot for Ghana, na im people take the picture go dey spread say im change to Islam. E talk say na lie be that one, country people. Make you rush now go Instagram, make you go watch am full time, because I no fit put everything for here because of people data. You know say I dey pity una well well, my country people. Make you no forget to follow me everywhere. On Facebook, I be Marion's TV. On Instagram, Marion's World. On TikTok, Marion 07. For YouTube, Marion's TV. Na that place I dey drop videos. If you want to get things wey dey happen inside of the country, make you do well by following me and liking my videos. Una well done o. See you for the next post.